Silsilese la ofio. Wow, la ofio o lena saunia mata pena al whaarutanga mo o tangata.
Mātou whawhitaia la o fio i le nei tai a fō. Kai au mātou o fio. O le orua i asu sao le nei māsina fō. O le tai au e whamanatu ai le o atu o lautala le lei. I lo mātou atu nu o Samoa. Ai mātou lei, mātou te lei. A mataina le nei tāpoina. E o mātou wafe atu lava i lau fio lo mātou anganga pa ia. E alofa mai ma fesoa swani mai. Ka tumu ina o mātou tangata i lo tumu ato to. Ka pa ia ina le nei tāpoina a toa mo mātou tangata. Le mawhai ai o na mātou wofo ina atu le nei saunina. I le nganga ma le whamaoni lau. Mātou wala au e ala i lou lava suafa Yesu. Le alii ma le whaola. Amen. Lea tātou vi atu i le tua i le pese se lau whas fumalwha. Se lau whas fumalwha i lesi.
filia. Ua fono o tātou tāsia. Ole, a whionga kia tono, ia kautolo na leo, ua oe filia. Vea ma taifono ani kāresia. Ole a whionga kia tono ia whionga viwao. Ua koe filia foi. Ole vea ma whailautusi au tātou kāresia. Ia whionga kia tono ia manawai tasi. Ua filia nei o ia e. Vai ma taitai kia tono au tātou kāresia. Ia ua filia foi o ia e whai ma tau tupe al tātou kāresia. Pa whonga mai I upu o testa ia. I o tau tahia e whai ma o tau whaatoni. I whaamātan whananga. Wa ia mawai o tau tauanga o tau wina I ngā ruenga. Wa tuina I ai o tau wina. E lea ia fo I o tau ia tau. A wā o whātau wina o tau I kai. E nei o tau wini atu I e kua I o tau tino, ma o tau ngana. E mea le kua I. Uro ese fo I a tātou wala wina e tuwhaina mai I a lofa tu noa. E fo ina mai I a te tātou. Ko te wheta. E whātika wina man toki o whātuki. Ko le kia kono, e whaia le whaita o le kia kono. E awa o atu, e awa o atu, ma le tele o tō whina, o bala wina ai o kātou kama. Ia e kau ma whai, ia bea oe ma le o fia ma iai le atua. E whainga nuenga le aise mea ma ai. Nā te vai tu wina e hoki moni. Ia e tau sisi le anu tonu, ma le tātou tua, ma le alofa. A toa ma le fia nu. A tasi ma le atou e mala au I le liki le loto ma ma. Ai a whai mo le aise poto o so o. I nā ole atu uia I le atu. O le foa I te le mai tangata uma ma le to e tau te uma. Ia ole atu ma le tātou tua. Awa lapa nei māsau tātou. Ia nofo le awhio ma te riso I tōnu ia te o tōnu. Ia tele la. I le poto o malaka. O mea o mafoi ko te whaia I le tau talatana. O le a mio. Le whaia o malava ia mea I le swafa o le rio Iesu. Ma le whaakai I le atu. E ka maa ona unu. Le whai mo fie. A lungo ngā uema I tonu o soso o kāresia. E iai lava le whiri, la matia. O soifua tau tua. No soifua o lisaki ngā uema. E ia tātou whamu moe pēr I ka ngāma o le tua. E te soso ali mai ma whao sofia pēr. O tō ngā rurue I a ngāma whamaoni. Ia ma le whātou tua I o tātou. Pei o tātou tātou. Lea tua. Rue mai lo ngāna ka ia E lau au ngā ruenga. O tō whia ngā rue mo toki o lau I kāresia. E whae e atu o mātou roto ngā o ngāo. E whātu moina I lomani. Whao ngā ina wā whionga E ngā rue ina o rato wora. E au onga atu I lau whi. Whao ngā I ai o rato wora mo lou I. Ma futa mai lo ngā ngā I. Ma tau te roto te tele ai E whai au te ai. Ia tupura mā lo. Ma vihia lo swafa I o mātou wora. Ia o ngā mora.
o suafa Iesu le ao e kalesi. O mātou talo atu ai. Amen. Ole whaikawina o le tuspaia. Katou tuswhaitau le nei tae au. Tusai ma pasina manga o le tuswhaitau aso a le kālesia o au. Le whakasa. Le whakasa. Mo mai lea tuse profeta o Isaia mamtau kua limas fu malvaru. Mea tātou whaikau whelafula whai mai le whai upo tonu. Whangata mai le whai upo sfu mai tasa. Isaia mta upo sfu limas fu mai valu. Whai upo tonu e whangata mai le whai upo sfu mai tasa. Mea tātou whaikau whelafula whai ai. Pāko maia nisi o a whionga ia o tātou upo. Se ale mea o mātou ano kongi ai, a e te lesi le sira mai. Se ale mea o whatinga aina ai i mātou e i mātou, a e te lesi le fi. Whauta, o e aso e ano kongi ai o tō maua ai le fia fia, ma o tō whakau ana wina o tō waunga e whaia o tō ngā wema una. Whauta, o tō anapogi e whainawai, moni sai, mai e tui ai ni mai mai e amiama. O tō te anapogi e peo le aso, e nona ai o tō reo i le mōru. Whapena e aga anapogi o te roto iai. O le aso e whatima ai le tangata i a te ia rau. E punoa i ea no au e peo e fiso. E whola moema i le ie tala ma le lefu. E whaingo ea le nā mea o le anapogi ma le aso e fia iai le li. Leo le ea le anapogi o te roto iai. Nei e tailaina kusina whaia le ami o le ama. E tala kusa le amo. E tuina atu i a salote e o whasawai. Mai o tau mausi a amo malawa. Leo le nei ea, na ia tofi au me ai, i le ufi ai. I au mai o whale e u mātitiva ma whasau ai. A ei loa le ua le lawa ba e te whaofuina o ia. A ua fōia te lafi a i lato o lou lava ai. Ma e wala au lea, a e tari mai ai lea i. E te alanga atu, a e wheta lai mai oi. O ahu le nei, e a whai e te wha, te a ese ina le apo i atu o tō. O le tusi o le lima, ma le upu vale. Ai koe te alo whatu le u tai, ai e whale i maa ona e kusina, nā lua e leo lo mana malama e kōri ui, ma loko i sae peo le o ia. E tai te ina fōi oe e lea unoa e le riki. E whaamalia fōi oia i atu oe e a onge mai. E whaamawa sia wini. E lea fōi oe e pēsi whanua ua whaasusuini. Peo e puna vai e le maki o na suava. Ia ma ia mala
matili mai o na nganga ya tātou uma. Mau ya te ia le biinga, nei māsi uma e o i whau lava. Amen. O le kese se lau nuas fuma le lima tātou te livi ai i le atu. Lau nuas fuma le lima kese. Le tua mamanai. Le tua oleola. Le tua o atunuku mamangana. Le tua o le lofa fua ma le lofa motu nuki vale lava la lofa. A o le tua o le na whātau kaia le whai ngā malanga. Lau e kāre sia, mauta ngata, malou atu. Mai le amatanga o le nei tau sanga se yo mai, e uruai asa sao e nei masinfo.
whaafitai lau whaatautainga lea tuai. Whaafitai lo mana whaamarolo. Whaafitai lo awai ma whisoaswani I fuafuanga a inga o lau e karesia lo atu nuu mautanata. Ke tai ai lau e karesia mautangata I whati ata mai o le soifuanga o wha mai ese ese ia maisi o le fili mana au o ngā matia ai le soifua au auna mai whātua tua o tangata. Ai whātai le atu o lo manu mā lo pēa lau fi. O manu mā lo pēa lo wanganga o tauto rueina I mātou. I le aso ma le tuaso. Whaafitai tama walo e au maia pēa lau lau le lei mo lau te karesia mautanga. Tala whaitoa o lo maru tāpua. Mato uru whare mai le li. Sifo atu le tāpua inga le taulanga whaafitai o tanga kai lau fi. Sei sula ina ai lo alofa tu noa. Ko wanga lei mo lo mana whaolo ai o mātou tanga. Nei se tasi o tina. Te ngai ma maftianga o tino. Ele ngata I leo whanau. Nisi o tō tino o lau e karesi. No whea ngai pēa ma maitu mau o le nei soifua. Ele lava le atu. O walo e whasoasoa mai pēa. Le soifua ma le malosi fōu I outanatu. Le ola ma le malosi. O foina atu ai le soifua I lau fio e ngalue au auna ai. So o se ngaluenga ma tiuke vala awina. Tono a inga, whale whai ngā ruenga, ka pēa lau e karesi. Tele au whaamanianga I te tono o mātou ka inga. Na meisi o au mea lofa ese, o tā leni o e whaamanuia ai ka ngata. E ngā lue ai, maua mai ai manuia mai lau fio e ati e ai o mātou ka inga. Ma whanau. Ausi ai mātua o ta mā matina. Ka onga ina ai whanau I a o onga. Ka whai tere lava le atua. Wa e leo mātitiwa I mātou. Wa oro e whasoa mai pēa o ta mā ai. Ka whai lava le atua. I lo whesoswani ma awai I ngā ruenga. Te ngai mō tangata I le nāwa yasu. Riu manuia whi au ma fuafuanga ma ngā ruenga lau whanau. Ka whea ngai fo inisi o tō tino o lau e karesia o te mā mtina o nai whanau. I sa ilinga manuia Sa whengai mai lātou le pōana pō mana nafu. Sa whekai tere lava le atu. Wa sa e tausi pēa ma pui ma leo le soifua o outana. Whaafitai o mātou tama. I lau e kare sia nei. O mātou mawai le avanoa. O foi na tuaile soifua mo lau fio, ela I lau tala lele. Tau o lunga o le mātou whafta. Sili,
ono o Iesu Kiriso le ali'i manafa'au. Lona soifua na ofo ina mai, o le taulanga tongi ola mo i mātou ma le lalulangi o tangata amasa. O mātou maua ai le whaolaina. Ma le ola e whaavau e saunia mo i mātou. O mau i lau fio le vihinga le whamanu ma le whanitanga. Nei masu uma e o le whaua. Le ai lava se tasi o o tangata. E tonu maami o tonu i lau se le whanapa i. Tofu sia i mātou ma se ma whale tonu o nei o langa. E ai a mātou whaupunga ma tautalanga. A whaina ai la ngona ma manatu o o tangata. Iai foi o mātou whale tonu i la mātou au nanga ma la mātou walawina. Mātou te le ato tō. Le whamaoni foi tangata i lona walawina i tūke ma whaiva o tofi ai. Le whanau le whaalongo tā i mātua. Mātua foi i lātou wā ma whanau. Pai e ao le whanau e tusa ma au o onga tāu. I ola ifu le tama ma le teine i e loa ma mataku i laufu. E ai taimi o soifuanga. Wa manatu i fo lava le tangata o maua me le lei ma manuia ma i laufu. O maua le poto, manatu lea o silifu. A wale manatu i laufu. Iai foi tu asu. Mātou te soro muli ai mai laufi o maua o o. Ele foi o taimi mātou te le fai tau ina o a fiona le li. O lautus pa i o upo le olu. Tai ta ina ai ma mlo mātou ola. Ma lo mātou whai ngā malanga i nei laro langi ma i soifuana. Ele foi o taimi le atua. O ngālo lava o te kālo ma whaafitaia rau fi. O ia se ma whale tonu uma o tanata. O mātou o atu ai le ngāna whamau lava. Ma ngalo mai le i whonga lau e kāresia no tanata le. Ma ngalo lo watu. Ma ngalo lo matu au nanga i lau fi. Ma ngalo foi se matu tautalanga. Au lava o le maliu ma to so i fua manu ma lo Yesu. E ma ngalo ai i matu uma lava o lau whana wāsa. Le atua pa i ai. O lau fio le whaafonga i te kāra. Wa awa oina fo i mātou. E lau fio. Ai aiso mea mātou te ngana na oa. Ia sa ilia. O le nā. E wala awa lau e kāresia mō tangata ma me wata. Lini mai au whaamanuia. Whaamanuia lau e kāresia. Whaamanuia i au whare tā pua. Lau ngā wenga o tāre le. Fua i au tangata le marosi whaafuawina. Fua i le poto ma le ata mai e ngā lue ai. Whaatua tua ai ma whaamuamoe i lau fi. Whamanuia ai ngā lotu o lau e kāresia. O ai lava o lofia maua te whasoasoana. I ianga le lei atu ma apa atu o ao lofa le atu. E ngā lue ina e lo mana ma lo ngana. Toa file mua ai lau whanau. Ma ia mauti noa o soi fua pēa lau fi.
Le nā fo i le mātou o lenga le atu. E iai taimi e vai ai o mātou tangata. Le mātou te whamoe ma whalamolango i lau fi. E ala i logo nganga e whesoswani mai a whamalosi mai o mātou tangata. E a whewho i mātou i whamaka o le neiso i fuana. Na whawai vai ai lea o lo mātou ola tau kua ma au au. E lofa mia le kua, fo ai o tangata le malosi. Ka malosi ai o mātou tangata i lau fi. Mātou talo mo au whaamianga. I e whamanuia i ngā ruenga, o lo ngā nukue ai lau whanau. Maua mai ai whaamamianga ma rau tamau ai na e tausi ai mātia e o mātou ai na whanau. Nai maise lau whiau ma lau ngānua. I e whamanuia i au auna ngā lue. Leo o whapahi aina i tofi o lau i karesi. Ko ahi i la tau le mau e tele. Ko ahi le malosi. O ahi le ato mai, e ia whamoe pēr i lau whi. O wāre soifua au goma, lono lau whi au ma lau ngāni. E ia whamanuia i tina ma ka mā kukua. La fia no fia o lāku soifua i whamai o soifua. Se ia kausi o au rofa. O ahi le nālosi. Soaswani ma whaamilia ma whaamanaima. Na rātou tāra vai o whenga iai le aso ma le aso. Le tina i a turisa. E si le fia e le o ato toa le malosi. Ma o le manatu ma le mawhawhau ma le mona e fia ofo i natu le soifua. I lau fia o wala o whiau ma lau nālu. E whapena o mātou la mona le atu. I ofo i natu le soifua ma le ola o tana. E a inga whapea lau whiau ma lau nālu. I e whamanuia whanau o le nei e kāresia. O mātou whanau o mātou vala i nofoanga. I e tausi nai whanau iti ma pepe i lo lātou tupu api. Lo awa lofa le atua e maruti ai lo lātou o. Whapupoto ina whanau lo lātou o la o ina. Ma whamanuia lo lātou umanai manuia mo atai. Leo ma tausi lo lātou soifu. Mātou talo fo i le atua. Ane leila o fi. Fo mai lo ngana ma lo mana. Lau whanau o lo whato toria i tonu mauta nasi e whapea tonu ai. Kamunia i vai la au. Wala au whapea tonu whitina. Lo au wala atu au o lihi ma tamatai fōna. Kamunia i ngā ruenga. Tau si mai a lau whanau. O au na ai mo o tangata. Mātou te tālo fōi mo o tangata. O maua i whanau anga o no māwhitara pele o motu sia i otu. Pei whamāwhana whana ma whamaisi atu i ananga o au whiola atu. Loto teleina i la tou o ia mautino. E le o le soifuanga nei. Pei unga o lo mātou o. A o loo i oka a o lofa. O mātou wola e wharoa. Whamanuia lo wātu nuku o Samoa. Samoa i se sifo ma Samoa i se sa. A toa mo mātou ainu. Whamanuia i ana whainga mālo. Whainga nuku ma o mātou aina. Ange leila o fio. E soaswani, iona tata. Ia iaile nganga o lau o fio. Iaile nganga o le alofa ma le whamaoni. Ia tai manuia ai
le atu nuku le malo ai a muia mai lau fio mo tangata lau te pamanuia ia we karesia ulo tofu ma wana una ai au au taita ina le ola fale nganga o tangata e whamanuia atu ma foai le malosi le mau te iai pea le nganga o lau fio iai lato taita ina ai le ola fale nganga ia maua nganga e tele mo ele atu manuia ia ngā luenga whawhai whiau lo a o tau wina ai lau whanau a o tau mo lau talo le e whamanuia ia lātu tau whainga manuia fo ia o ona whaia onga lo a o ina lau whanau a o tau mo lau talo le manuia lau ngā luenga whamisho nale la rolangi ato ia tupu maola ola lau talo le Whaola i ngā i tangata lo pōng sāra ma tau ma mao ma lauwhi. Wai lava se sā moa lo ma nā mia sos wani le ki. Ma lo tau ma mao pēa o lātu roto ma nganga i lauwhi. E iang le lei tata inga mai i lātou i o ma aolof. E alu o lau tala le lei le tenyasu. I alu mai mana le le i. Upu foi o la matu whalongonongo na umala ufi. Tala la matu whalongo. Ia matu whalongo mo le manino au e wheta lai. Matu talo foi mo fuafuanga lau e karesia ma lau kulena le li. E am le lei whainga malanga. Lau e karesia ma lau kulena le neiva yasu. Na whenga iai marau tāle le lei. Leo leo ma tausi i mātou. Tātou nuku i fuafuanga. La mātou whenga iai. E ia tele tele di dino lau. Koe mātou tāro leo. A tasi ai. O mana ngolilo o outamai. Mātou wofu nātu le ngāna whatuku. Ia whai ai pealo lava whingala. Aua lava so mātou whātau ana. Lou lava swafa i e sule li ma le whaola. O mātou te tāro atua mea. Amen. Tātou vivi atu i atua i le pese fast food. Fast food pese tātou te vivi ai i atu.
Le tātou launga i le suak no malu o le atua i te mā, ma le alu, ma le anganga pa ia. Amen. O le matua e maua mai le whai upu e ono, ma le whai upu e sifuru. Usi lea sa tātou whai tau ma whalonga longo iai,
Isaia nono tau koe 5:10. Lao koe whaikawina. E leo le nei e a le anapogi o te loto ia. Ia ia te tailaina fusi na whaia i lani o le amo. E te tala fusi o le amo. E tuina atu ia sa o loto e o whasau ai. A whaifoi e ta lofa atu le o whia ai. E whanga ia maona o le o tina. Nā lua e lea o lo malama i le pouri uni. Ma lo pomisa e pei o le au uni. Au tu o le nei a sisa. O le a le anapogi e talia ina. O le a le anapogi e talia ina. What is acceptable fasting? O tātou masani le upu anapogi. Malona whaatino ina. Ta ulola na pongi o na winga. O le ale ai. Skai yumi. E iai tu waso. E au mai ai le whatununga mai lau fo mai. E mana o mia le vai ngā lo toto. Ai ana pongi. Aua le. Ai e se mea ai se taimi umi o whatonu umi. Masani le kale sia wao na whaia le anapogi e a manao mia. Ana fola ina lea. E taimi whaatulanga ina e whaataunu ina ai. E au loku taitasi. Ma e au na whaia lea o le saunina e te tala aro ia ai anapogi. Le winga le upu anapogi i le wha e peru. O le ufi o le mutu. In Hebrew, fasting is to cover your mouth. Rono winga e le aise me ai, le aise vai e alu i te tono o le mutu pe a anapogi. O rono winga wha eleni. Ia mamau ese mai me ai. In Greek, fasting is to abstain from food. Manatu nisio fo mai e au ngā le anapogi i le soifua ma lolo ina o te ngata. Whailo mai sa i linga fo mai. Soifua ma lolo ina e tonu o le University of California e whapea o le anapogi o se mea le lei le soifua ma lolo ina o te ngata. E le lei mo isi. Wa le isi lea wala. E whai ti ai ponga o te ngata. Mo i toto ngā ulu. E fua lava e le tūlanga o lo i ai le soifua ngā o te ngata. Researchers at USC says after they were forced to fast, fasting may bring health benefits to men and women, but not eating can be dangerous for some people. Leisi o winga o le anapogi, o le whaatinga aina o le tino o no le amsala. O lono winga o le upu whaatinga aina o le tino, le aisi le ai o te tonu o le tino o se taimi umi. O le tasi lea whailonga o le salamo, ma le whaanoa. O wā le salamo le tangata mo ino yana amsala. Le lea ngā o na whati ngā fua i lona ki. O le tā ua o le anapogi le tuspaia. O le tau rai lea o tātou mafo whau mo tātou tino whasaunia mo le whaleanganga. O le ale anapogi e whina ngaro i aia. O le tali a leri lona lu o Israel. Le whaanga ina se seo le anapogi. O tangata Israelu wa sa ili le alii ma fia i loa o na ala. Wa lato whaalata ia te ia i o lato mutu, ma lato vivi ia te ia i o lato la mutu. A ua ma mau lava o lato loko i letu. No lato matau fo i le tua o na o upu e tau te kala ai e le aise moni. O lato whatanga ana i le atua
e misi atu o le whamau. O sila fia e le loto o on tangata Israel. Ngā wenga perfecto i se. Ia whai loa atu le leanga ma se se o on tangata. Mai le wala au i se iau le aso e ana pongi ai o tau. O maua ai o tau fia fia. Ai sia. O le amiwa a Israel. A whai le ana pongi. O le awa noa lea. Nā tau te whatawa na wina ai. Nai tangata vai vai. Au auna ia whaia ngā luenga uma. Wa whaile ana pongi e sa ili aile manui o taitai. O mea whawhia fia e mau lunga ma mau los. Ai ti ngā ina lawa le au mātiti. O le vasili. A le atua mo Israel. O loo i whai kweli. E whape nā ea le anu pongi o te lotu ia. Le aso e whakinga aile tangata i a te iala. E punou le ulu e pei o le fiso. E fola lona moenga i le i e tala tala ma le lefu lefu. Nā le winga o iame. O le whatusa. O le tangata o vai vai. O le tangata o moeti ngā ma whanau noa. Ao le vala au ne ia whasau loto e o whasau aina. Ma whaporonga ina. E te tau. O na whatino. O whaari le ti ngā rofa moisi. Na ua vea fui lea. O mea ua tangi ai le whita mai. Ma le whina o vale o tamata. O le whaari o le mata mau. O le alofa muti muti vale moisi. O mea ia e talia e le ku. Mai lo le ana ponga. Au noa ma ia mea. E lea o ngā. Ma le pepelo i. O le whina ngalo o le atua mo Israel. I ana pongi ma le loto whamao. Ia e whaasoa atu ma tufa atu au mea mo e fia ai. E ua mātitiva ma whaasawa aina. Ia o ngā ma le tā ua o le ana pongi. O le alu esa. O mata mai mea o le neilaro rangi ni ia tau lai ma whawhonga uma o tangata. I le atu. The purpose of fasting is to take our eyes off the things of this world in order to focus our thoughts on God. Le ana pongi whakeu siano na. Ia fia ai o tātou loto mo le atu. O le loto o lo malua ina le ana pongi. O le loto mo le atu. O le mea lea o le ana pongi. O le tofta fonga sili ma le mauti noa e le tangata. O le atua e au ai le soifuanga o le kerisiana. O wawa na o le atua e sila fia. Lau ana pongi, ma lau ana pongi. For Christians, fasting means a heart hunger for God. A heart that motivates fasting is to be a heart for God. Therefore, fasting is a great test and confirmation of God's reality in the life of a Christian. As God is the only one who knows about fasting. O le whamarosi mo le karesia, mo le au whatuatua. Ia manino, ma mauti noa, a whai o tātou ana pongi. O le tū lilo lea i le vāra tangata whatuatua ma le atua. Na ia whaalata lata mai ai tātou i le atua. Na ia taita ina tātou o whawhanga e o whia ai. Ke sosoani i e o whasawa ina. Wha ofu e o le lava la vā.
Faleina e o le aini fale no nofo o le anapogi le nā e talia ina e le mo le au kesia anapogi o le anapogi le avesea ai mo tātou whaolata ua o le whaolatanga o le ola e whaovau na maua fua mai le lofa tu no o le atu le ala i le whatu atu i lo tātua li o Jesu Kristo. Amen. Kale se tene o no le ta forma maia grupo e fatu luma ta sua ia o ta o rio de escuturis o creo no mawai mai a o stolo bom o mau mai le lutu o mea no o tu na tua ia te o tau le lava pōna whaalate nai le lutu o Jesu ia tango ai a reka ia whaakai na tō tofia i lea na whaiaki na tango ia na tingo le nei o tō tofi masuri o tō i o tō whaia nei lea na whaamantunga i ate ia whapea fo i le ipu na umo na ai o whapea ati na ipu le nei o te anai na fō lea i o tō yo to whaia le nei mea na whamatunga i ake i aso uma to te whainua. Ua o aso uma to te ai ai le nei a reto ma whainu le nei ipu to te whai loa wai ma liu e te ia whio mai o te o tāsi āni. Le kua ko i ai le liu le ona o mātou mātua haia, o rao hai ko ia. Mas yasi rama o mātou tau. Na mātou whawhia nai ma lau. O wā o ai ea i mātou. O nāo ta ngāta ana sala i au te wha. Tālo se e wha mā ngaro mai, lau e tā e sia mo mātou tau. O le mātou tālo rana i lo ngāna o le whioi. I au mea lofa se li sui o le areto mai le wai. E i whaka ia i. A mātou tāno whia. Ai ma whiinu ia. Papa ia ina o mātou tangata re. O le mātou tālo whaatai. Papa tele Jesu lo koe fua akoa. O lo pino na whamamomo ina. O lo toto na whamahini. Ia mātou maua le au. A maua aki aike. O mau lau whio le milinga le whamanuma i whanakanga. Nei māsu umai o le whauvau maula. Amen. Wela ma pōna whaalate nai le li o Jesu. E tango ai le areto. O ia whaatai.
na tofi ai lea ma whai atu. Nā tango ia i nā ai. O lau tingo le nei o tofi masui o tō. Ia o tō whaia le nei mea ma whamarukuma i ata. O whape ko i le ipu i o umo na lātou ai. O ia whape atu o le ipu le nei o whanai ngā pō lea i o tō. Ia o tō whaia le nei mea ma whamarukuma i ata. Ia so uma o tō te whaia ai. Maua le areto ma le waina taofi e o tātou talia Cccas. Toto paia o lo tātou wani na whai a tātou mora e toki tona hea e mana ai o tāna wautai a tāi lupa. Le tangi o la olo, le tangi o la olo, le tangi o lai, whakato ai mātou, ia sarilu maruma, ia sarilu ma. Le tangi o la olo, le tangi o la olo, le tangi o lai, whakato ai tātou, ia sarilu maruma, ia sarilu ma. O tino mo le toto o tātou wani. Whamamomoina ma whamaringaina. Mo le whamangaloina o tātou wansari. Nā tau ma mawhaia ma whengu iai ma le ngāna whakakai. O le anapogi, le leo whamamawhaina e lo tātou li. Ma o lo tātou li o Iesu na whengai mo le anapogi. Mo le whāse fu aso, whāse fu po. Ka iloa mai ai ai tātou. Ai ai ni mea ki ngā ai. Whaalawe laweina i o tātou loto, o tātou tangai. O tā ua le nā o le anapogi. O le awa noa, e te tala ai o tātou loto ma whamatiwaina o tātou tū. O tātou loto, tātou te whaasanga i ai o tātou tū. I mea ki ngā ai o tātou tangai. O tā ua le nā, ma le au ngā o le anapogi.
mo tātou. Peo tātou tātou. E kua whaketele ia wā whionga mā o oma tāua mo i mātou. Ia o ngā mo tātou wāke ngai ma lau. A o wina ai mātou, a tu mawina ai o mātou whakutua i lau. Ua maea na mātou whakau wina, lau kōranga me mātou wina. Ia o le whamanaki wina, o le tino, ma le toto o mātou wina o le Cccas. Mātou kālo i o nganga e te whio mātou. E so soani mai a mātou. Ia mātou mora o mai e whatu o tino. Ia tala atu o mātou roto. A wala o fio ma lo fina ngaro mo o mātou. Mea o tukoe o le neisa mi. Ma ngaro mai o la tare sia na mātou. O le mātou kalo lea laku lo suaka Yesu. Amen. Ia tātou I atu I atua e peso Cccas fu mai kasi. Cccas fu mai kasi I peso.